Bienvenidos a la review del teclado Royal Club G87, un teclado mecánico Tenkeyless Full RGB. Dentro intro y comenzamos. Para comenzar la review vamos a empezar por el embalaje. Es la típica caja de Royal Club. Y al abrirla tenemos nuestro teclado que está envuelto en este film o este papel o este plástico. Es que tiene un tacto un poco suave para protegerlo. Y tenemos tres objetos. El primero, un extractor de teclas, como ya hemos visto en anteriores vídeos. Una cosa nueva que trae este teclado son estas dos especies de gomas. ¿Qué son? Son para colocárselas al teclado por abajo y subir su altura un poco. También para que se agarre a la superficie. Son bastante útiles, aunque aún no las he utilizado. Y como siempre, nuestro cable USB de tipo C a USB normal para cargar la batería de nuestro teclado o para cualquier otra cosa que queramos. Comentar, como os dije en el anterior vídeo, que la caja vino un poco destrozada, ya que al enviarse vino un día de lluvia. Estaba en bastante mal estado, como estáis viendo ahora mismo. Estaba toda mojada. Tuve que coger un secador y darle durante bastante rato, ya que todos los recovecos de toda la caja estaban mojados. Pero bueno, chicos, también deciros cosas buenas sobre la marca, que el teclado funciona correctamente, no ha sufrido ningún daño. Pero bueno, en general todo ha estado bien, aunque tuvo ese pequeño fallo. Ahora os voy a hablar de las características externas del teclado. Tiene un color negro y unos colores RGB apagados, y creo que esto es por el propio color negro que hace que un poco de barrera para la luz. En el lateral tenemos más RGB, el cual es todo programable desde las teclas de control o su software descargable desde la página de la marca. Tiene un toque gaming muy chulo y luce de una manera espectacular. Para cambiar la iluminación del teclado vamos a usar la tecla FN y buscaremos en el teclado esos soles que son característicos de la marca RK. Cuando pulsemos vamos a poder cambiar la programación predeterminada de la iluminación LED del teclado. Tiene 8 tipos de iluminación. Esta iluminación se puede cambiar tanto el color como la velocidad como el tipo. Pulsando FN y las teclas arriba abajo cambiamos la luminosidad de esto. Y pulsando FN y izquierda y derecha vamos a cambiar la velocidad en la que el teclado va a hacer sus ciclos de luz. El lateral también se puede programar gracias a estas teclas. Para la conectividad vamos a utilizar la tecla FN y P. Eso hace que la conexión sea una conexión directa. Pero si queremos programarla y dejarla guardada, con Q, W y E. Con la tecla FN y el tabulador resetea estos dispositivos ya conectados. Con el extractor de teclas vamos a destapar los switches del teclado, las cuales se extraen muy fácilmente. Estas teclas son ABS, de inyección de 2 colores. Los switches de este teclado, los cuales son los red de la marca RK, están especializados para el gaming. Tienen un recorrido de activación, a diferencia de los blue, que son de clic. Pero si queréis saber más de estos, dejaré por aquí arriba una tarjeta para que veáis la review de mi otro teclado. Tiene una respuesta muy buena en juegos y súper cómodo para poder jugar sin que se escuche prácticamente nada. Ahora, a continuación, os voy a dejar un sound test de este teclado para que podáis compararlo con uno que tenga los switches blue, como ya he dicho en mi otra review.
Y ahora vamos a escribir un poco más flojo. Para terminar, os voy a decir dónde lo compré y cuánto me costó. Lo compré en Banggood, estaba en oferta, a un precio de unos 45 euros. Ahora mismo está a 51, lo cual no es un mal precio para todo lo que ofrece, ya que es un teclado muy completo, con una respuesta muy buena ante todo tipo de situaciones. Y sobre todo, es muy silencioso, en comparación con sus otros hermanos de la misma marca. Mi conclusión sobre si comprarlo o no es un rotundo sí, ya que a diferencia del 60% el cual tengo, no es demasiado cómodo ni para escribir ni programar al ser tan pequeño, y yo tengo unas manos algo grandes. Este me resuelve todos estos problemas y la calidad del teclado es la misma. Así que chicos, espero que esta review os haya gustado. Nos vemos en el próximo vídeo. Os dejo por aquí arriba mis redes sociales. Ya tenemos Instagram y Facebook, así que seguidme si queréis saber más. Bueno chicos, hasta el próximo vídeo. Adiós familia.